Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЛадийгӀа йолаш йола массанена. Махьмуд-ТӀахӀир, цхьа хаттар дар укхаза дола. Хьажал, вай тига да, база тӀа вай ийдеш да укхаза, ингушей дулх дий. Цхьа саго дий хьона уж дулх ийцад, тӀаккха дулх эцача хана местный бежан дий хьа ер. Укхаза цӀагӀа леладаь бежан дий ер аьлча, дий хьона моллагӀа дувнаш даь, сигала хьалугӀаш Ӏочуйийгӏа дий хьона, боккъал дий хьона, местный ма дий аьнна. ЧӀоагӀа дувнаш даьд цу саго, цу продавецо. Из дулх ийца чувенав, тӀаккха из дулх дий хьона, кхы йолча, цхьа цӀагӀа мел во хьажа йоагӀаш. Укх дӀатахкачул тӀехьагӀа, укх Калмыки яхача моттиге Ӏодоаладаь дола хӀама, хӀанз боккъал бакъ долаш хьатахкад. ТӀаккха ай фу ду цӀа дий хьона, местный да ма яхар аьлча, цу саго йоах дий хьона, цӀа доаладаь цхьа кӀира ха яр ер, цхьа кӀира гаргара ха яр, тӀаккха иштта долаш даьлла дий хьона, местный хилац ер, аьнна, иштта, из бахьанца дув баьбар аз, из бахьанца хӀанз а яхац йоах цо дий хьона, местный деций ер. Цун хьукам мишта да, ТӀахӀир? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Эггара хьалха пайхамаро даь къамаьл ма дий, صلى الله عليه وآله وسلم: «من غشنا فليس منا». МоллагӀа цхьан хӀамангахь цхьа хӀама къайладахьача саго, цхьа хӀама къайладахьар тийша болх бар. Са наькъа тӀа хьабоагӀачарех вац цо бахьаш бар, са никъ бац. Эггара хьалхара дар Ӏаламнаха да. Ӏилмангахь цхьа хӀама къайладахьар, бусалба дингахь доацар яхар, кхыдар дувцар. Вот эггара кхерамегӀа долаш дола хӀамаш да уж. Вот иштта хьахиннай уж, цу гӀиша тӀа хьахиннай уж. Из новшество леладеш, мел леладеш, ахӀлу бидӀа мел леладеш теченеш, ваххабистий, шиитий, хьабашитий, кхераш, кхераш, иштта хьахиннай уж. ГӀиш яхаш дола хӀамаш. Ӏилма тӀара дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара йоккха йолаш йола гӀиш хул хьа, хьакимаш лелаеш йола гӀиш оал-кх вай цох, масала. Эггара хьалха вар мехка тӀа оттаваь паччахь, мехка тӀа оттаваь муфти. Эггара хьалха ши саг хьалоац вай. Ший аманат наькъа тӀа цу паччахьала чудоагӀаш мел долаш дола хӀама, цхьа хӀама соцарг харцахьа даь дале, къайлагӀа даь дале, эггара боккха бола тийша болх баь волаш вола саг хул из, эггара сий доацаш вола саг хул из. Цудухьа паччахьа, муфтий, министраш, депутаташ, гӀабаш тӀеха, фоартах бовкъамаш хьалдихка, боабаь ба имамаш, уж хьал махьшаре нийсхо лаьцар цунна Ӏодоастаргда. Нийсхо лелаяь волаш вола паччахь, муфти, хьаким, имам махьшаре нах аралаттача хана Ӏарш Ӏийне кӀал чай молаш багӀаргба. ХӀана? Дина къаман зулам ду цар. Е дин дӀадахьа дезаш бола болх дӀабахьийтац цар. Цудухьа эггара боккха болаш бола тийша болх хул хьа, цхьа министр ӀотӀаоттаваьчул тӀехьагӀа, хӀана аьлча хӀара министр фуй вай? Цу паччахьалкхен дӀадахьа дезаш дола дакъа. Министр здравоохранения вай хьалаьцачул тӀехьагӀа, берригаш наьха магар лорадеш йолаш йола, здоровье лораеш йола оагӀув я-кх хьа из, из дакъа да-кх хьа из. Цу чу цо мел баь болаш бола, цу чу цо мел леладаь долаш дола хӀамаш, цу чу цо мел баь болаш бола белхаш, цига цо кӀал мел дита долаш дола хӀамаш, вот, цу хӀамашта жоп дала дезаш ва из. Бокъо йоацаш волаш вола лор цо хьаийцача тӀехьа тийша болх баьчарех ва из кхыметтел. Бокъо йоацаш срок чакхъяьнна мохк цо хьачуяйта яле а тийша болх баь ва из. Цу балха а отвечать дезаш вар через него паччахь ва. Укхунна доал де дезаш ва из. Иштта ба хьа депутаташ, кхыбараш а, мехка, дина, наха зене долаш, Ӏооттабаьча бартал духьал долаш, устава духьал долаш, цар хьадоаккхаш мел долаш дола закон, кхыдола хӀама, эггара хьалха Къуръана, сунната духьал дий хьожаш закон. Цунна духьал дар наха барт беча тӀехьа чакхдала йиш йолаш мичад? ХӀана аьлча «المسلمون على شروطهم», аьннад пайхамаро. Бусалба нах цар баь барт чакхбаккха беза. Хьарам хӀама дергда яхаш баь барт беце, парз кӀалдитаргда яхаш баь барт беце. ТӀаккха иштта ӀойоагӀаш йола оагӀонаш я хьа уж, иштта ӀойоагӀаш йола оагӀонаш я хьа уж. Цудухьа моллагӀа долча хӀаман тӀа оттаваь саго тийша болх бе бокъо яц. ТӀаккха эггара хьалха ер хьадис хьадоагӀаш хана хьадена, аз санна дувцар Ӏа, эггара керттера хьаллакхера яр мий, со мичахьа ӀотӀавоал, из мел шога да, из мел шога да. Эггара хьалхара дар да, е, мишта оал цох, سبب ورود الحديث оал цох. Е къамаьл пайхамаро эггара хьалха деш хинна нийсъенна причина малагӀа яр яр. МалагӀа причина да къамаьл дар ер пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу тайпара тийша болх баь нах вайх бац шоана цо аьннар, цу никъ бахьаш хьавоагӀаш вац цо аьннар. Даьла Элча цхьан дийнахьа хьавоагӀаш базар тӀа кӀа дохкаш латташ цхьа саг вар. ӀотӀахьажача, кӀа хоза дар тӀера. Кулг Ӏочутелча кӀеззига тӀоадал кхийтар пайхамара, сирость кхийтар. «ما هذا يا صاحب الطعام», аьлар цунга пайхамаро. Фу болх ба ер, хьай даа хӀама дохкаш латташ волаш вола саг? Ер цо аьлар: «قد أصابته السماء يا رسول الله». Я РасулаллахӀ, цӀагӀара хьадена дац хьона из. ХӀанз дарз кхийттар укхаза. ХӀанз дарз кхийттар укхаза. Иштта хьанийсдар хӀама да хьона из. «فهلا جعلته فوق ليراه الناس», аьннад пайхамаро. Лакхе хьатӀатаьккха, Ӏа хӀана дилла дац Ӏа из тӀаккха? Наха бӀаргагургдолаш, из тӀаьдалларг ха а ховш цо хьодалаш. Вот цигача аьннад из: «من غشنا فليس منا». Укх тайпара хӀама къайладаьха тӀехьа кхыметтел тийша болх баьр, са наькъа хьавоагӀачарех вац шоана, сох хаьда ва шоана. ТӀаккха из фу ала дезаш вар, хӀа? Доахан местный дий яхар фу яхилга да ховш да. Цунна ховш, оапаш бувцарг ховш, къаьрдо бакъваларг хов. Фу яхилга да ховш да из. Цо йоах: Ингушети домашний хьалкхеда доахан да хьа ераш, арахьара хьачудоаладаь да ераш. Бутт хьалха доаладаь дале а, ши бутт хьалха доаладаь дале а, кхо бутт хьалха доаладаь дале а. Укхо йоах: цӀагӀа хьалкхедаь да. ТӀаккха оапаш бийцаб цо, да аьннадац, дера ераш местный да ер, нагахьа санна цхьа кӀира вайцига даьккхача местный хулаш дале. Но Калмыкера хьачудоаладаь доахан да хьона ераш, ераш дукхагӀа маьхий детта хуларг вайна массанена ха ма хой. Хьаж йоагӀаш хул хьона цхьадар, ца йоагӀаш хул хьона, брат. Но дулх ше мо дац хьона. Из цо да аьнна деце, хьарам хӀама даьд цо, тийша болх баьб цо. Вот из оагӀув я из. АллахӀа товфикъ лолда. Эггара вайх вар из волаш ма вий тахан мехка латташ дола хьал, тахан мехка дӀабодаш бола болх. Цу тийшабелхаца маьрша даьнна да вай, хьакхашта даьнна да вай чӀоагӀа. Обычный политик хет вайна тийшача белхах. Паччахьа хет, муфтийна хет, депутаташта хет, имамашта хет, кхычоа хет, кхычоа хет, кхычоа хет. Шоай цхьа зӀамига хӀама къайладахьача, мегаш санна мотт. Эггара боккхагӀа тийша болх беш бараш а бусалба дина Ӏаламнах хул, бусалба динагахьа доацаш дола хӀамаш Ӏочутохаш, дар тӀера доахаш, нах бекъаш латташ хуле. АллахӀа товфикъ лолда. Цу духьашка пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам, са умматах ши тоаба я шоана, из ши тоаба тоалой, из ши тоаба тоалой, мохк тоалургба шоана, дин тоалургда шоана, из ши тоаба талхе, мохки дине талхаргда шоана, الأمراء والفقهاء, Ӏаламнахи хьакимаши аьнна, наха хьалхабаьхараш. Хьакимаш вай мел оалаш хана, дина болх лелабе, дина болх лелабе хьалхабаьха хьакимаш ба, дина болх лелабе хьалхабаьха хьакимаш муфтият, имамаш ба, Ӏаламнах болаш бола хьакимаш хила беза уж. ТӀаккха из оагӀув, цу хӀамашкахь цхьаккха оагӀорахьа гӀишло лелае бокъо яц. ХӀана аьлча, цу дӀа зӀамигача хӀама а пайхамаро мегаш ца хилча, укх доккхача хӀамашта тем более мегаргдац. АллахӀа товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.